Ikinaugma ni Romel Bachiller, pamayo Campuro Elementary School sa siyudad ni Legazpi ang pigo-oprosir na libreng fire drill asin seminars kang Bureau of Fire Protection. Saro kayaan mga pampublikong eskwelahan sa siyudad na mabibinipisyuhan kang programa. Sabi niya, bentahin ang gadang siring na lakdang sa pag-ibitar sa mga insidente ning kasulo. Urog na ngunya na labian init kang panahon, kung sa inwala tuon na ang mga nangyayaring kasulo. Kaya naman pipaplanuhan niya na daan na makipag-koordinar sa istasyon kang BFP, nga ni maedukar man sinda maginan sa indang mga estudyante kan mga tamang paagi sa pag-ibitar sa kasulo asin ka mga dapat gibuhon sa mga oras nin kasulo. Nagkakaigwaman da sinda nin earthquake drill alaga day panabalo an fire drill. Kaya kung magkataon, inidaan primerang best na magkakaigwa sinda ning siring na aktibidad sa eskwelahan. Dakulaon na tabang arog kaya na activity para sa awareness kang mga estudyante. Oo, at least nag-aram na nila ang magigibuhon in case magkaigwang sulo. Nangyari na ba kaya lalong niya na panahon na grabe ang init. Dapat ang mga estudyante man aramin da ang dapat gibuhon in case of emergency. Sigun sa Fire Marshal kan BFP Legazpi na si Chief Inspector Mark Alan Consuegra, dakulang katabangan ang pinagigibo nindang fire safety seminars asin drills. Binuksan daan ninda ini bako sa nasa mga pampublikong establishmento kundi magin sa pribado. Sa siring kaya daang paagi, mas dakol ang naedukaran nindang individual. Pipaigting ta ang uplan ligtas na pamayanan, which is ini po ang programa kang Bureau of Fire Protection na kung saan binibigyan ta pong balangkas ang bawat barangay na i-train sinda na maging saro sa mga katabang ta pag-abot sa pagpuksa kan sa tuyang mga kung sakaling magkaigwa ng mga kasulo. And then at the same time, ini pong barangay na ini, tigtitrain ta po sinda kung ano ang mga pwedeng gibuhon ninda para makaiwasan ang mga kasulo na pwedeng mangyari. Sa mga mauwot na magkondusir ning fire safety drill asin fire safety seminar, kinakaipuan sa nang magsurat sa istasyon kang BFP o personal na pasyaran sa indang opisina na makukuha sa barangay Dapdap. Alagad, paglilinaw sa nani Consuera, libre ini sa mga pampublikong establishmento, alagad bako sa pribado. Po sa mga private establishments may bayad po iyan. That is 3,000 pesos po. 1,000 para sa fire drill and then 2,000 sa fire safety seminar. Iyo po ang nakalaog sa tuyang Fire Code of the Philippines. Nakabugtak po ito duman. Mientras tanto, sa datos kang istasyon, total na 24 kasulunaan sa indang nirespondihan magpuon kang bulan nin Enero ngunya na taon. Pinakahalangkaw digdi ang residential. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.